It hiet 5 mei, in ympresje fan wat frijheid is. Backstage binnenkomme wie in dream. Knappe mannen mei wurkskuon en portofoans. In man mei in Viking undercut, miskien is dat ek wol frijheid. Fikingen hiene eins hielendal net sokke kapsels, mar dat makke net út. Trompetten, drums, perkusje en noch wat fan dat, wat ik allegear net ken. EHBO'ers en brânwear. Ik moat altyd even slikke wannear't ik de feteranen binnenkommen sjoch. Ik kin no wol sitte te dwaan dat ik ferstân ha fan frijheid of dat ik der hiel djip oer neitocht ha. Yts roppe yn de trant fan foaral no. En moaie wurden meitsje mei in neismaak as te sterke kofje. Ik kin wol yts sizze oer oarloch, Oekraïne, dûnsje op in fulkaan, mar wy wolle allegearre miskien wol even ferjitte. Efkes net tinke oan. Net stilstean by. Nei 2 jier gjin feest wer losgean. Smoar mei de harsens tsjin de Dixie, wylst Buma it frijheidsfjoer ûntstekt. Leafdefolle omhelzing, ferwachtingen en eangsten gean litte. Doedelsakken en befeiligers dy't der útsjogge asof se rjochtstreeks út in aksjekomeedzje stapt binne. Fakkels, ien oere, Buma en Frank de Vries, boargemasters dy't prate oer feteranen en frijheid dy't ferdedige moatte wurde. De estafetteloopgroep ferjit it terrein, wylst Willem it stokje oerjout oan Erik Ennema, pykfijn yn pak. It gelûd fan in ambulânse klinkt samen mei in doedelsak as totaal nije muzyk. Wat betekent frijheid? Wat is frede? Ticht by elkoar meie sitte, wer as sardyntsjes yn in blikje meie stean, mienskiplik klappe foar wa't ús befrijde hat. Waarmte fiele, tankber wêze, mar ek feeste, do hoechst net alles te beneamen. Summer in the city, 17 graden. Foar my betsjut frijheid net ôfhinklik wêze fan tabak. Feilige abortus foar eltsenien. Twa talen troch elkoar hinne meie brûke. Tiidswurden omdraaie. Skeldwurden meie brûke op TV, mar ek myn miening sûnder sensuer. Drage wat ik wol. Ten alle tiden de keuze ha om ergens mei te stopjen. Anyway, der falt noch hiel wat te sjen, te sizzen oer frijheid, muzyk, sterke kofje, feteranen, dankberens, it basisrjocht op frijheid en frede, yn triennen wêze, in prachtich optreden fan it Orkest Koninklijke Luchtmacht, etc. Etc. Frijheid is de frijheid om sels yn te foljen hoe'tst frijheid sjochst. Geniet fan dyn dei en ik sil it terrein hjoed omrinne en sjen hoe't iderien oars frijheid belibbet. En dan kom ik letter by jim werom. 5 mei diel 2. Dit betsjut frijheid neffens de minsken op it Befrijheidsfestival. Gjin fragen mear beäntwurdzje oer wat frijheid betsjut. De flam folút, mar hy docht it wer. Drank it terrein opsmokkelje yn plak fan muntsjes te keapjen. Niet hoeven vragen of je aan iemand mag zitten, maar dat gewoon doen. Speulen roepen. Kunnen doen en laten wat je wil. New shoes, bluegrass mix. Yn in mikroskopysk broekje rûnrinne kinne. It hekwerk is in gatenkaas, seit de befeiliging. Ast mei Willem prate wolst oer dyn band, moatst him gewoan oansprekke mei dikkop. Dronken in de Prinsentuin zijn, maar niet in het water vallen. Wer op fakânsje nei Alanya, mar Nederlân is ek wol moai. Witsto watsto wurde wolst? In fantastysk publyk, holle boppe wetter hâlde kinne. Foar net te folle sinten oeral hinne. Werom gean nei Grins omdat it iten dêr klear stiet. Broek útdwaan, in moai pak oandwaan foar de TV. Heliumballonnen fan Minions. It einde nadere, it frijheidsfjoer is waarm. Ralf de Jong sûnder broek, slikt it monstershot as soete koek. Echt dronken wêze en fan it terrein ôf wurde smiten. Bliid wêze datst minsken it terrein al wol ôf kinst smite omdatst befeiliger bist en fan regels hâldst. Monstershot drinke tidens dyn wurk. Yn it iepenbier urinoir piskje en urine tsjin de skonken krije. Optrede yn in mikroskopysk broekje. Optrede mei it uterlik fan in Victoriaanske gitaarkening. Mar wy wolle wer los. Wy binne der klear foar. Nei dizze geile, jachterige blues binne wy der wol hartstikkene klear foar. Hûnekop, doelleazen. En noait mear stopje en skijt oan de rest.